72 шо кхаьчна зуда елла коронавирусах Москвачу инфекцийн клиникехь. Пехин лазарца кху беттан 13-чу дийнахь кхачийна яра иза лоьрашна тӀе, боху пачхьалкхан шахьарахь уьнна дуьхьало ечу оперативан штабо. Зудчуьнгара хьал эшош яра цуьнца хьалха дуьйна а хилла цамгарш, диабет, дегалазар, боху лоьраша. Кхаарин суьйренан статистико бахарехь, коронавирус кхетта Оьрсийчохь 147 стагана. Товелла дарбан хӀусамашкара араваьлла пхи пациент. Цомгуш чувиллина ву Москвахь 87 стаг. Оьрсийчохь уггаре дукха алапа оьцу Чукоткехь. Баттахь юккъерчу барамехь ду цигахь 108 эзар гергга сом. Росстато далочу терахьашца массанхьачул лахара барам бу алапийн Кхарачой-Чергазийчохь 27 эзар, Дагестанехь 27 200 сом, ГӀалгӀайчохь 27,5 эзар, Нохчийчохь 27 700 сом. Ерриг а пачхьалкхехь стохка алапийн юккъера барам хилла 47 500 сом. Дагестанерчу Кизил-Юьртан а, Гонахарчу а кӀоштийн юкъарчу прокуратурехь куьйгалхочун гӀовс Ӏийна Шахбанов Ӏабдул кхеле велла, шена даржо еллачу бакъонел совваларна. Талламчаша дийцарехь, лурчах Шахбановн машена чуьра 15 эзар доллар дайна хилла. Ткъа къоладенна цо бехке вина ша санна прокуроран гӀовс волу шен коллега, ша хьалхо шен машен цуьнга елла хиларна. Ӏедале шена къоладар дӀа ца хоуьйтуш, ша къасто сацам бина цо хилларг. Таллам беш шеггара коллега полиграфа чекхваьккхина шозза. Башковый Адела Урдунерчу чергазийн юкъархочо, историк-яздархочо Европан кхеташонан парламентан ассамблейн кехат дахьийтина Оьрсийчоьнан конституцин керла редакцин хьокъехь. Шен дӀахьедарехь цо боху, Оьрсийчоьнан конституци юкъабаха кечбина хийцамаш низамехь бац, цара сегрегаци йо къаьмнашна юкъахь, шайн мехкашкахь дехачу кегий къаьмнашна дуьхьал дискриминаци а еш. Цунгарехь доькъуш ду къаьмнаш, оьрсий кхечу къаьмнел лакхара а лоруш. Башковый Адела доьху Европан кхеташонан парламентан ассамблейга Оьрсийчоьнан конституцина кечбина хийцамаш таллийтар а, оцу пачхьалкхерчу кегий къаьмнийн бакъонаш зер а.